Ko'ág̃a ñahendúta Ñandejára Jesucristo rekove ha hemimbo'e San Mateo omombe'uháicha. Jesús oporandu opavavépe, Mba'épa peje ko peẽme amombe'útavare? Oĩ va'ekue peteĩ kuimba'e ita'ýra mokõiva, ha he'i pe ijypykuépe, Che ra'y, tereho emba'apo ñande parraltýpe. Pe ita'ýra katu he'i chupe, Ndahaséi. Upéi ombyasy péicha he'i hague ha oho. Upéi pe kuimba'e oho ita'ýra pahague rendápe ha he'i avei chupe oho hag̃ua omba'apo. He'i katu ha'e itúvape, Néi, che ru, aháta. Ha ndohói. Mávapa umi mokõivévagui ojapo itúva rembipota? Umi upépe oĩva he'i chupe, Pe ijypykue. Upépe Jesús he'i chupekuéra, Añetehápe ha'e peẽme, umi viru ombyatýva Roma guarã ha umi kuña reko vai raẽ oikéta pendehegui Tupã sãmbyhy yvágape. Juan Bautista niko ou va'ekue pene mbo'évo mba'éichapa peiko va'erã ha ndaperoviaséi va'ekue chupe. Umi viru ombyatýva Roma-pe guarã ha umi kuña reko vai katu oguerovia chupe. Peẽ pehecháramo jepe upéva napembyasýi pende reko vai ha ndapejeréi chugui perovia hag̃ua chupe. Ñandejára Jesucristo ñe'ẽ, Ñandejára Jesucristo ndéve romomba'e guasu. Ñandejára tanderovasa. Taupéicha.